Hwnkhe haino hai lamsok phiro norokno tei kaisa topic, tei kaisa kwtal video o twi nai. Tini phainai chwng unit 3 ni topic no khailainai. Unit 3 o tongo kaisa koklop phirogwi phaidi, abono kom thingkha Naresh Chandra Debbarma. Hwnkhe saimanlaiya no chwng o phirogwi phaidi, boro bahai khe karijak kha, buphuru ongkhor kha. Hwnkhe sawi manma jora twi phirogwi phaidi ongkhoro karijak khna hwnwi nai kha chongjakmani abo chibisi bachi jora, means no Ingreji bai hinkhe 1950 aboni kwnwi kwcharo. Hwnkhe o phirogwi phaidi jotono tamo hwnai je karijakmani puila phuru aboni kwrwngsao bo aboni proof manliya ba karijak manliya Kokborok bai hwnmani. Hwnkhe 1985 bisio thwijanai Santimoy Chakraborty abono Bangla kok bai kom thinglangkha. Phirogwi phaidi no tamo khaikha bo bini Bangla kok bai kom thinglangkha. Abono rwgwino tabuk o phirogwi phaidi je Naresh Chandra Debbarma kom thingmani obono karijakha. Hwnkhe je a jorani spelling bai je 1985 ba chibisi bachi 1950 aphururokni spelling bai tabukni spelling je rwchapmungrogo use khlaijakmani abo phelaimung nukjago. Bujikha? Hwnkhe chwng sawi mano je a je jorao karijakmani abo chwng manliya je chibisi bachi 1950 hwnmani je Santimoy Chakraborty thwijanai bo 1985 o je Bangla bai kom thingmani abono rwgwino tabuk o bijapno kom thingjakha. Hwnkhe chwng saimano bijap tabuk phirogwi phaidi bijapno kom thingnai sabo hwnkha hwnkhe Naresh Chandra Debbarma wngnai, bujikha? Hwnkhe phaidi obono twi tei silaiyano. Suracharan Debbarma khoroksa rwchap kwrwng, khorang kaham wngma bai tamo bo salbrumno kaisa artist ta bo nogo tong manya. Tabuk romdi chibisi bachi 1950 jora rogo swkang jorao, a jorao khe borok Jadu Kolija rwchapna kwrwng, khorang bo kaham. Hwnkhe haini bagwi khoroksa artist bo oro waisa, uro waisa bui bai rihinjago rwchapnani bagwi. Haini bagwi bo bihik bwsa nok nukhungno jai khlai manliya. Hwnkhe bihik bo bwsa tongo, tei khuribo bwsa kwlwibo tongo, hwnkhe bo bahai khe aji chanai ba, he de bam. Haini bagwi nai bo khe sal brum brum no rwchapna ma thango hwnkhe a jorao aswk rang bo yapharjakya, rang puisa bo saichung sak kaisa choli doro, bo to thangkha hwnkhe kisa misa manjana charjana abo kuchuk maya. Haini bagwi bihik bono wngsukliya, wngjak sukliya wngwi bono yakarwi bini buphani nogo thangwi paio, bwsarokno twlangwi. Hinkhe bo kwbangma jora romwino bihikno naisingkha, bihikno thangwi nahanani naikha, phiya bihik gosiliya. Haini bagwino bo obo oro waisa bo to rwchapna thangya de ba, hinkhe bihikno lobwi rwchabo, oro waisa, oro waisa hinkhe bui jotono khwnathokjak bai khe, bo bai khe hinkhe bini o rwchapmung obo hai kheno phirogwi phaidi hinwi nai khoroksa swikha, obo hai ta. Hinkhe phirogwi phaidi o 21 ta rwchapmung tongo do. Muitu narakdi phirogwi phaidi bo hai koklop hwnkha hinkhe kaklaima jorani koklop. Phirogwi phaidi actually kaisa koklop hwnjakha rwchapmung mangsa do, phiya obono koklop hai khe sajokjakha. Bujikha? Because Sonacharan to lekha pora kwrwi bo swinani rok rwngya, bo rwchapna kwrwng. Hinkhe rwchabwi se tongo bo, rwchapmung rokno no koklop hwnwi nai koklop hai khe swnamjakha. Bujikha? Hinkhe norok obo hai video rok teibo kwbang mana bagwi chini channel no subscribe khaidi, tei oboni notes tei materials nangkha hinkhe norok chini website kokborokguide.in no habwi mano. Tei norok bujiya hwnkha hinkhe video o comments khaidi, chwng chaitoknai norokno bujogwi jeswk bujok mansak bujoknani, tei norok nokni pal rok share khaina bo ta pokdi. Hinkhe tabuk chenglainai chwng bini rwchapmung, he rwchapmung do, phiya koklop hwnwi chwng abo koklop hai khe swijagwi koklop hwnwi hino. Phiya oborok jotono tamo kok bwtang je sentence tei bini words rok hwnkhe tamo obo rwchapmung. Bujikha? Obono buji narakdi. Haini bagwino tei waisa ma saphiro phirogwi phaidi bobo hai bijap hwnwi phaikha hwnkhe phirogwi phaidi kha kaisa kaklaima jorani koklop bijap. Bihik bai bwsai kaklaimani. Bihik Sonacharan Debbarmano kagwi kwlwng thangmani. Hwnkhe bono bihik bai kakjakmani yagulono bo bihikno lobwi oro waisa oro waisa thangtini bihikno lobwi rwchapmani obo swijakmani rwchapjakmani. Bujikha? Hwnkhe chwng puila o thanglainai bini rwchapmung number 1 o. Wasok sokocho tannale mano pantwi se swkang laio. Kaham khe bujidi naidi o kokrok bwswk meaning chini Kokborok. Wasok sokocho tannale mano pantwi se swkang laio. Hwnkhe chwng wasok sokocho tamno hwn? Wasok sokocho hwnkhe chwng wathwi wa nukna kaham kheno. Wathwi wani jora jora o chwng kwbangma wani tamo wngjak bosok kochorok mano, he da buphang. Hwnkhe abo bosok kocho hwnkha hwnkhe chwng bono tanna thangkha hwnkhe bini oro pantwi kwchai tongya diba bwlai rogo. Hwnkha hwnkhe swkang puila bono da bai phungsa rwkha hwnkhe tamo wngnai? Pantwi swkang, aroni kwchajak pantwi rok nini bokhorogo se swkang kwlai grao. Iyo kokno sajago. Hwnkhe uanama kokno sanale mano, muktwi se swkang laio. Hwnkhe o uanamani kok ang bwswk jora twi kha mithigwi tong, bwswk uanajagwi tong. A kokno sana swkang tamo wng thang, swkang puila muktwi se swkang puila mokolni iko bungko bipring je bwlaio kwlai grao muktwi. O muktwi kwlaimani ulo se hamana saui se chwng kokno sanani chengo. Hwnkhe amswk khe kosto o tongo, bwkha khamjak. Cherai phangsini ma bai ma tongya, nugwino tongo, nugwi le khairokya da. Hwnkhe obo tamo sakha, o line o tamo sajakha, cherai phangsini ma bai ma tongya. Hwnkhe chwng sai mankha, Sonacharan Debbarma cherai phuruno bini ma thwijakha, haini bagwi bo bumani maya tamno hwn sai maliya. Hwnkhe nugwi se tongo, nwng nugwi khairokya diba? Nanaya nago songle. Hwnkhe o nanaya nago songba hwnmani khe tamo, obo hwnkhe bo bihikno lobwi nwngmani, ringmani. Bujikha? Hwnkhe chwng o rwchapmung wano tamo bujikha, wasok sokoso tanale mano pantwi se swkang laio. Swkang puila wa koso, abo watwi wa koso tana thangkha khe swkang puila bokhorogo pantwi kwlaima hai. Abo haino dukhuni kokno sana thangkha hwnkhe kokle ulo se kogo, swkang puila tamo mokolo muktwi se kogo. Tei cherai phangsini ma bai ma tongya, nugwino tongo, nugwi le khairokya da, nanaya nago songba. Hwnkhe cherai phangsini simi Sonacharan Debbarmani bumani maya maya, buhik hwnjaknai nugwi tongo, saiman tongo, to phano se bahai khe bono khairok liya, yakar kwlang thangkha. Ei o kokno no line tamoni chini rwchapmung wano obo je kok bwtang rokni bisingtwi obo bujokjak. Hwnkhe rwchapmung wano norok buji khna tamo hwnwi sajakha, tei aro bahai khe bini kha dukhuni kokno rwchapmungni bisingtwi bujokjakha. Tabuk phaidi chwng rwchapmung two o thanglainai. Kaham khe khwnadi, kaham khe khwnakha khe chini kokno kaham kheno bujinai, chini swkang jorani kokthairok bwswk jora tei khwnatotok. Bahai khe kholna kwrwng, Sonacharan Debbarma bo bahai khorang kaham tei rwchap kwrwng hwnjago. Obo hai. Oborok kaham khe muitu tongna nangnai, tam tam sajakha, tam tamo hinjakha, obo hai rok. Hwnkhe rwchapmung two o sajakha, kaham khe khwnadi. Asin masni 15 tarik. Asin tal, chwng je Buisak, Jesto, Asar, Srabon, Bhador, Asin mani, abo 15 tarik din bo Sukubar din. Hwnkhe din tam sajakha Sukubar din. Sukubar din bwswk tarik? Asin masni 15 tarik. Ei obo hai khe muitu narwkdi. Takhuk okra maphani soman, dada kotor bo phaio. Takhuk okra maphani soman. Chwng saimano tamo hwnwi nai chini achaisong. Chwng je achaimani ta chini oro chalai. Tabuk joto se okra, takhuk okra, tabuk bwrwi phano wngthun, chwla phano wngthun, tamo maphani soman je okra hwnjago. Mapha bai baksa. Maphani ulo chwngno sabo, maya tang maya tabuk mapha kunu mungsa wng thangkha hwnkha hwnkhe je takhuk okra chini dara kotor, bai kotor, bono chwngno naikolnai. Ei abo hwnjago. Tamo hwnjakha takhuk okra maphani soman. Dada kotor bo phaio. Sonacharanni dada kotor bo phaio. O kok bujikha, bwswgo Asin masni 15 tarik din hwnkhe Sukubar din. Babuni logi phaio, babuni logi phaio. Means no tamo sajakha Sonacharanni kaina bagwi bwrwi naina thangmani, bihikno naina thangphuru buphani logi bini maphani soman bwta kotor bo thango, o kokno sajago. Bujikha? Yaphangni simi naiwi thangkhalai buchuk mwthagwi naio. Bwrwi naina thanglaikha khe tamo khalaikha, amswk khe naikha, je tabuk phano twi naijak bwle chwng chini siri siti o tabuk bo kailaina bolaina nai kailaina hwnkha hwnkhe bwrwini nogo chwla raiba thango, chwlani buma bupha phano, bupha phano thango, iyo bo haiya diba. Hwnkhe okra maphani soman thanai khe thango, iyo bo hai. Hwnkhe bwrwino mariwi naio. Yaphangni simi nai thangkhalai buchuk mwthagwi naio, mane yakung yaskuni simi, yakrani simi nasik thangkha hwnkhe buchuk bokhorok khwnai jora twi naio, iyo kokno sajago. Bujikha? Buchukni simi nai thangkhalai yaphang mwthagwi naio. Hwnkhe waisa yaphangni simi buchugo thango, waisa buchukni simi taisa yaphango phai aswk khe naijago, naikoljago, naikhlaijago. Yasi yak rwui mokol thariui babu hamjagwi thango. Tamo sakha yasi yak rwui je, obono ani hamjwk mokol thariui. Bo Sonacharanni bagwi kainani bagwi bwrwi naimani, a bwrwino bo yaphangni simi naiwi buchugo thango, buchukni simi naiwi nai, tei yaphango phaiwi nai, yasi kaiwi mokol thariui bo, obono ani hamjwk wngnai, Sonacharanni bihik wngnai hinwi nai bo tamo bwkha khao chongwi nao. Bujikha, ba obo boni kaisinai, iyo bo hai. Bupha hamjagwi thangkha, saboni bupha? Sonacharanni bupha. Bini babu bai ani babu le babu kok kaisa wngkha. Hwnkhe kainwi bwrwi chajakha, hwnkhe kailai sinani hwnkha hwnkhe bwrwini bupha bai Sunacharanni bupha tamo wngkha, babu kok kaisa wnglaikha. Bini maya bai ani maya le maya kok kaisa wngkha. Hwnkhe bwrwini maya bai Sunacharanni maya tabuk bono kaina hwnkha hwnkhe bongni uansukmani bongni maya kwnwini, kwnwi thansa wngkha, iyo obo hai ta. Bujikha, iyo obono bujokjago. Jatino swngwi, jati soibaiwi babu kok swngwi rikha. Hwnkhe bwrwi nai phaikha, chajakha, Sunacharan bai kaisinai, sajla bai kaisinai hwnkha hwnkhe saichung sak kaisano kok swngwi manya bwle na. Naimani dino to bwrwi naimani dino chwng kok swnglaiya. Swkang jorao hwnkha hwnkhe chwlano twlangya, kebono twlangya, chwlani bupha saichungno thangwi nai, naina thangmani no, a dino no rang heli rwi nai, tamo kokrok swngkhe phaio. Ulo direct jamai tamo wngnai, direct Kalbari o no malaio, iyo obo hai. Hwnkhe jora jora twrwk twrwk swlaijago, hwnkhe tamo wngkha o jorao, hwnkhe tamo wngkha swkang bwrwino thang naigrao, private twlangwi, logi o borok twlangwi, chajakha hwnkha hwnkhe ulo jati rok bai, chini relatives rok bai kok salainai, bupha hai khe swnglainai, buphuru swnglainai, obo hai khe kok kwcharwi chwng ulo step naharo, yapri salaio. Bujikha? Hwnkhe rwchapmung 2 o chwng sai mankha, rwchapmung 2 o hwnkha hwnkhe tamo Sunacharan kaijakna bagwi bwrwi naina thangmani. Bo thangya, bupha thango, buphani logi bini maphani soman bwta thango. Hwnkhe chwng oro date sai mankha, Ashin masni 15 tarik, din bo sai mankha, Sukubar din. Hwnkha hwnkhe bwrwino naina thanglaikha, yaphangni simi mari thangwi ne buchugo bathagwi o, buchukni simi mari phaikha, teisa yaphango bathagwi o. Hwnkhe oro to tamo chwng o rwchapmung 2 o Sunacharan Debbarmano kaina bagwi, bini bihik bai kaina bagwi, bini bihikno naina thanglaimani kokno sajak. Bujikha? Hwnkhe obo wngkha rwchapmung 2. Hwnkhe kha khaio, rwchapmung 1 o bo nokno bujokha, rwchapmung 2 bo nokno bujok mankha. Tongmungno norok bujiya hwnkha comments khaidi, chwng chai tongnai bujoknani bagwi. Hwnkhe obo hai rwchapmung 21 tongo. Hwnkhe chwng to video khaina thang hwnkhe chwng 1.5, 2 ghonta, 3 ghonta bai paiglak he da. Hwnkhe aboni bagwino chwng notes swnamkha. Notes o norok chini complete mannai. Hwnkhe norok oboni notes, materials nangkha hwnkhe norok chini website kokborokguide.in no habwi manio, nai manio. Tei norok nokni pal rok bai share khaina bo ta pokdi, tei channel no bo subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe tabuk chwng saimalainai Sunacharan Debbarmani sinimungno twi. Hwnkhe Sunacharan Debbarma achaio Gabordini Tokhachola amchaini Somocharan kamio. Hwnkhe chwng saimano 1950 jora rogo, chibisi bachi jora rogo je Tiprasa rokni bisingo kisa misa rwchap kwrwng tongnai rok, aroni bisingo bobo khoroksa. Haini bagwi bo ma thangjao, oro waisa, oro waisa rwchapna bagwi. Haini bagwi bini nukhungo yang tangwi charnai ajinai kwrwini bagwi bihik bono yakarwi nai bupha nogo thangphaio. Hwnkhe a bupha nogo thangmani yagulo no bo bihikno phirogwi manya wngwi kha khamwi bo o rwchapmung no kujago. Hwnkha hwnkhe tabuk kok hwnkha hwnkhe phirogwi phaidi no Sunacharan Debbarma da swikha swiya abono twi. Hwnkhe saimanma jora twi Sunacharan Debbarma o bijapno swiya. Jompui Jolani Mohim Chaudhuri kamini Monmohan Debbarma 1957 bisio jephuru Tiprasa rok BA pass khlaio kisasa, aroni bisingo Monmohan Debbarma bo khoroksa. Hwnkhe bo Sunacharan Debbarma bai malaikha, malaikha hwnkhe bo bini rwchapmung rokno khwnawi nai bo swiwi bijapni sakmang rwkha, ba narwkkha, swi narwkkha. Hwnkhe to chwng o swkango sajak, oboni kaisa phano chwng manliya hinwi, hwnkhe 1985 o se Santimoy Chakraborty bo Bangla bai komthingmano, abono se tabuk chini swikwrwng Naresh Chandra Debbarma Kokborok bai komthingo. Bujikha, hwnkhe obo wngkha bini sinimung. Phirogwi phaidini chwng tini Koklop Unit 3 o tongo, abo chwng bahai khe karikha, bahai khe ongkhorkha, bahai khe rwchapjakha, bo tamungwi twi ni bihik bai kakjakha, aborok chwng saimalaikha. Kha khaio norok tinini topic no buji sugwi mankha na hinwi nai. Malai phinai norok bai tei kaisa topic, tei kaisa video o. Tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.